Mangda sayaga malih jebos, jantos malih jebos. Pakéling atur titiang malih. Édang pamargi yadnya pangresiganan. Makadi anggan dané Ki Bendésa Manik Mas. Nggih. Yéning sampun. Macihna sangkaning pragayan luwih utama. Surya makakalih. Sangkaning totosing Brahmana jati. Ayaben. Nggih. Menawi Ida Hyang Maraga Brahmana rauh. Lén asa kleteg bayuné. Sampun, mangkin ring sor surya. Sor surya, dipetén nggih. Nggih. Surya makakalih, inggih. Durus ayaban. Sangkaning suba lédang anggan Ida. Ida Sang Maraga Siwa sekala. Ngrauhin. Ngedunin. Ri kanjekan Ki Bendésa Manik Mas. Sampun. Nglarang yadnya. Mangkin lantur malih ngayab ring banten Pamlaspas. Nggih, ring Bali punika. Nggih, durus. Paling melah, paling melah déwék makejang nabdabang. Nyanggra suba ngrauh anggan Ida. Pang sing kasép, pang sing sangkaning di déwék. Pamarekan dini. Ibu ngawinang rered wibawa puri Ida. Eh, dia orang bagus. Sampun, mangkin ngayab bebangkit. Nggih, ring natar, ayaban bebangkit ring ngayab mangkin. Nggih, durus kawitin. Alon, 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 Ratu. Becikang, becikang pamargin. Nggih, sampun. Mangkin ngayab ring prajan, ayaban Resigana. Sampun, inggih. Durus. Mawi pawacén séwa. Déwa Ratu. Duh, lédang kadiangan Palungguh Ratu pinaka suryaning jagat Bali. Nggih, sané mangkin ngayab. Ngrauhin makadi Gusti titiang nglarang yadnya di kanjekan kadi mangkin. Sané ring prajan wénten lelima. Makadi oleman ring natar niki wénten pepitu. Nggih. Sang, durusang. Ah, inggih titiang. Nggih, margiang dumun. Rasa gargita, Sang. Pangayu bagia séwati titiang. Nggih, ayab mangkin sareng sami. Nggih. Prajan ngayab ring natar ngayab. Sepisanan Panca Bajra mamargi, masuara. Nggih. Nggih. Niki gentongané, gentongané margiang nggih. Gentongané. Urusan niki tulung niki margiang. Wantah ring genah caru kémanten. Durung mamargi. Wantah ngayab suara-suara mangda tangiang jebos. Nggih. Ring prajan.